Sacela nje ke sithandaze. Cela nje kuvala amehlo akho. Kule problem onayo, le ngxaki nje ojongene nayo ebomini bakho, khayisise apha kuThixo. Cela uvala amehlo. Father God, in Jesus mighty name I pray, ngegama likaJesu, nangu umntwana wakho, uNkulunkulu wam oyingcwele, ndiyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazarete, khakuzibonakalise kwisimo sakhe kule meko ajongene nayo, in Jesus mighty name. Lona odinga amandla ngawo lo mzuzu, uNkulunkulu wam oyingcwele, ndicela ukuthi umnikeze amandla egameni likaYesu Kristu waseNazarete. Lona ophelelwa lithemba ngawo lo mzuzu, makalifumane ithemba egameni likaJesu waseNazarete. Kaloku thina, Nkulunkulu wam oyingcwele, sithembele kuwe, sixhomekeke kuwe, amandla ethu siwafumana kuwe, Somandla. Egameni likaJesu waseNazarete, ndiqhawula nje zonke izibopho zikaSathane nawo kamakhamandela obumnyama abophe le mpilo nabophe le family, ngegama likaJesu waseNazarete. Icebo lakho wena Sathana ndiyayichitha ngoku, in Jesus mighty name. Ndithetha ubomi, ndithetha ukuphila over your life right now, egameni likaJesu waseNazarete. Wena ogulayo, uyaphiliswa ngokugcwaliswa ngamandla, ugcwaliswa ngumlilo, ugcwaliswa inkululeko yakho, Nkosi uJesu, egameni likaJesu waseNazaretha. Onke amacebo omnyama nalo lonke iplani kaSathane namacebo ongendawo, in Jesus mighty name, ndiyawaconcula ngo egameni likaJesu waseNazaretha. Ndisiphula yonke into yakho uSathane, ndiyayincothula kulo mzimba. Amandla okufa namandla ezifo awabelongi kule mpilo, in Jesus mighty name. Be healed egameni likaJesu, khululeka egameni likaJesu. I pray for a financial breakthrough naphezu kwalona umzimba, Nkulunkulu wam oyingcwele. Izinto zonke bezibotshiwe nemali zakhe bezibotshiwe umntwana, right now ziyakhululeka egameni likaJesu waseNazarete. Ndiyakhulula in Jesus mighty name. Ndiyakhulula abadinga imisebenzi, Thixo wam namandla, ongakuvuleka intsikelelo, akuvuleka amandla egameni likaJesu waseNazarete. Akuvuleke iintsikelelo, kuvuleke inkululeko in Jesus mighty name. Ndiyaqhaqha zonke izibopho zikaSathane egameni likaJesu Kristu waseNazarete. Sendiyakholwa, Moya oyingcwele, ukuthi wena sele wenzile ngoku, in Jesus mighty name. Omnye seyofaka i-CV, Nkulunkulu wam oyingcwele, hamba ngaphambili, Jehova ophilayo, afike seluvulile wena, seluzibonakalisile namandla ozuku lakho. Nditsho nalona oya kwi-interview, Nkulunkulu wam oyingcwele, mncede in Jesus mighty name, akwazi ukuthola umsebenzi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba onamandla, nditsho nalena ibhizinesi, Nkosi engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ndithetha intsikelelo kuyo, ndithetha impumelelo kuyo, ngovusa more new ideas. Nkulunkulu wam oyingcwele, uvula ama-opportunities for umntwanakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndithetha ipromotion, Nkulunkulu wam oyingcwele, nakulowana nakulowana, egameni likaJesu waseNazaretha. Laa minyango ebikade ivalekile iyavuleka ngoku, in Jesus mighty name. Igama lakho, Nkosi uJesu, linamandla, igama lakho liphilile, igama lakho lithembekile, livula apho kuvaleke khona. Alikho igama elithenjiweyo ngaphezu kwegama lakho, Nkulunkulu wam oyingcwele. Phezulu ezulwini liyaziwa igama lakho, esibhakabhakeni liyaziwa igama lakho, ngisho emhlabeni naphantsi komhlaba liyaziwa igama lakho, Nkosi uJesu. Egameni likaJesu waseNazaretha, onke amadolo ayakhothama futhi ayagoba kulo ligama lakho, in Jesus mighty name. Ngisho izifo ezithenjiweyo, ngegama likaJesu Kristu, ziyagoba kulo ligama elinamandla, in Jesus mighty name I pray. Nkulunkulu wam oyingcwele, nalona beseke phelele ngamandla okuthandaza, ngawo lo mzuzu, nganamhlanje, egameni likaJesu waseNazaretha, ngalo mzuzu lona, lawo mandla okuthandaza ayabuya, lawo mandla okuzila ukudla ayabuya, lawo mandla awufunda izwi lakho ayabuya, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nditsho laa ntshisaka yokushumayela ivangeli iyabuya emntwaneni wakho ngalo mzuzu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Zonke iipillars zensindiso, Nkulunkulu wam oyingcwele, ziyavuseleleka. Wenza into entsha, Jehova ophilayo, kulo mzimba nakule mpilo, in the name that is above all names, the name of Jesus Christ of Nazareth. Sekwenzekile, uqhawukile kwaqhekeka konke kukaSathane ngegama likaJesu. Thulula ke, Nkosi yam, iintsikelelo zakho, uthethe ngakumbi, Moya ingcwele, ngoba unguThixo othethayo, unguThixo ozibonakalisayo. Zibonakalise ke nakule mpilo, zibonakalise kulo mzimba, zibonakalise in this family. In the name of Jesus Christ of Nazareth, sibonakalise Thixo wethu ingcwele ngoba sithembele kuwe, asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Zitshile moya ingcwele usibonakalisa uNkulunkulu onamandla kulaa msebenzi wakho Jehova ophilayo owenziwa ngumntanakho. Ngicela ukuthi uvule iminyango Thixo wam namandla onke kuze kubonakale uzuko lakho kusindiswa abaninzi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonakalise uzingqine in our time and in our generation, Lord Jesus. In Jesus mighty name, vusa Nkulunkulu namandla igiants zakho zakwamoya ezizokuma kweli xesha linjena egameni nasegunyeni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vusa abantu bentliziyo yakho Nkulunkulu oyingcwele abazokuma kweli xesha, abazokuma in our time and in our generation. In Jesus mighty name, I thank you, Lord Jesus. Kwenzekile ngegama nangegunya likaJesu waseNazaretha. Thank you, Lord, in Jesus name, amen. UYesu angakusikelela ke ngegama likaYesu. Njengoba sesitshilo sathi iminyango ebikade ivalekile ivulekile ngokholwa now and believe in Jesus mighty name. Nantsi inamba yam kapha kwescreen, ungandifonela wena ufuna ukuthandaziswa loo ngxaki ufuna ukuthandaziswa kuyo. Ke sithandaze nje simkholwe futhi simthembe uYesu ukuthi uzoyinceda impilo yakho nenhliziyo yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ya, ndingumfundisi uCwasi ke, khandizazisa, mfundisi uCwasi, ndilapha eCape Town eCrossroads, sikhonzela khona phaya. Ngasivakashela, wamkelekile in Jesus name, amen.